Aliyeza lenhlungu uma wethini. Sibheke ebhayi Kaizer Chiefs iyadlala namhlanje. I-Nedbank Cup. Sibheke ebhayi guys. But ke ngokapha endleleni ufuna ulungisa izisu. Xa uyobukela i-Kaizer Chiefs funeka uhluthe. Because useno celebrate too much late. Funeka utye uhluthe ka support i-Chiefs. Siphethe ke into ezininzi labona masidlala. Yabo bazange wawatya amagwinya usengxakini. Uba amagwinya wazi. Yawazi amagwinya. Amagwinya adibene nomqiyoyo. Yabo uvula igwinya so. Hey, abantwana bamakhokhonathi kanjani. Naliyeza lenhlungu uma wethini. Awudibhute kwekweni. Uvula lo mcimbi. Ufake lo mcimbi. Awukwazi ukubukela i-Chiefs ulambile. Ngekufuthe. Kena wakhohlwa la magama. Sikhule ngegwinya. Sikhule ngegwinya. Andiniyeke kanjalo. Sala phansi mapoplana. Sala phansi DJ Poplar. Ba sidle gwinya. Bakisize tata. Ungawalibali la magama. Wabambe la magama. Yo. Baxelele wa driving nge7 bathi bangathi silamba silambanga. No. Hayi ebenyanisile usomisi lo muntu ulambile niyaxoka lambanga. Athi akulamba 7. Kodwa sidlali igwinya. Lengasiqali ithi hayi asihayikanga. Silitya ngothanda igwinya isine choice. Yanazi nina nixoka kakhulu. Ningathi ebenyanisile usomisi lo muntu lona ebenestage sesitulo. Ebenyanisile usomisi ebenestage sesitulo umjongo utya amagwinya. Hayi senza ngothanda amagwinya. Siwatyela for londo. Uthi gwinya uthi khoku. Njeko na uthi bhute kwekweni. Habe impama kandihlutha amagwinya. Ayivathi impama. Yo. Lo mqiyoyo unendawo ethi qubs. Qubs. Sothi cheese. Ubani ifuna indoda ekigwinya hamba nobona mama nithini man. Tanqanini nalo igwinya makethini. Ayibhutha kwekweni. Andibone TV ndithutha igwinya qhu. Akunoke mafutha apha eTV. Weliliso liyabona. Awudibhutha kwekweni makwena liyeza lentu. Coordination. Uthi impu igwinya ndibona ndihamba so stadium. Awuthi manthuthi phayi. Uthi igwinya. Athi yu. Hayi le owayichuthi. Hlutha igwinya mpu.
Sini ngivangana Polile Jobe ngegogo mfowethu kama Awuqinya Sobukela aba Sithe aba Peto size large bamagwinya makanineni ngamachuku Hayi kula Ben Usigwili Cela usigwili bane mtshela amagwinya amngomba Nolo iso aningomntu ngoba sitya amagwinya mna Nolo iso aningomntu ngoba nditya urathi ba umuntu otya amagwinya ngomntu amanyani Angangena restaurant tu namhlanje Kanime ngo you she her and she man Ngiyathi manigqibile ndisona uvula uplastic Amanye ndizawagqibezela xa ndivale ividiyo ningandazi uba nditya ngaphi boys zithini lapha mfowethu Zanixelela ke today ba ithini message yanamhlanje Ithi message yanamhlanje phila impilo yakho ungaphilela abanye abantu ungoyika abantu bazawuthini because once waqala uyika abantu uzathatha i-decision e-wrong ebomini mna ndiphila impilo yegwinya umama undifundisa ngemali yamagwinya igwinya wawuseyi-2 cents wawuphi wedini abanye benu babengekho ndafundiswa ngegwinya le-2 cents ekhaya ndathi igwinya le-2 cents ndizawufuna sitye igwinya ngoba likwisystem yam andikwazi ungalityi ungawuphili ubomi bomnye umntu guys ungaboyika babantu bazawuthini focusa kuwe mna ndiphila ubomi bukaMan B not obomnye umntu Olkanjani masigqibezele ligwinya siyovula uplastic Apho lapho bra Coke Antona besota na Siya Bangokola namagwinya seshota bra lo mfolo Guys ndicela ikhadi Ngeyami bodyguard ngigqibela ukutya Ofocusa nje babra amagwinya seshota No siya
Akoze siya. Ndiwabalile la magwinya. Yo ndixakiwe lo mfuthi. Andiyaweldzela yena. Yo. Bayabajambisa yintoni? Banguye. Alo bayisiza banqivu. So, thuku kuye. Thina uphindile. Ubethi ivata apha emagwinyeni, uyavata. Round 2. Engathi ndimkhulu nje andimpontshwanga nditukutya. Andimpontshwe. Eyafuneka isiphi yekhoku ke kuligungu. Hey. Eligwinya kuxinene apha ezantsi komqanga. Guys, isithuba sikhona guys somsebenzi. Ya, ngiyenzakala. Nalahla nje ndawudluluzi wethi le ndoda. Iyawelda yona ngoku. Awuhlangane Gqeberha estadium. Awuzundibona kwa VIP phakathi kwabahlali. Phakathi kwabahlali. Phakathi kwe community. Wena cinga Ngembawula ubona lo live kanjani ngiyaqonda. Uzela kodwa kanjani. Zanibonisa le ndoda ingozi. Yo ingozi. Nansi. Yo le ndoda ndithembele ngayo hayi. Awuvela amathambo emqolo. Oncokola nje ka Olile kamali. No. Somalia lewa jija. Aba bafuna ugxotha amaSomalia kweli lizwe. Ngithi wo. Ebhlokwa zagcwala umoya kubo. Mna ndima ngasemaSomaliyeni. Ngithi wo. Because abantu bakuthi abakwazi ulenza igwinya. Yebo, kwangu. Beke phansi, awunathatha jamsa. Hayi nathoya ku. Jenza leso. Unjalo. Jenza leso problem. Akudlali. Saye kudlala, dali. Ima wo. Akwazi ugqitha la. Ixoxela. Asikude the ghosts. Asiphuza ama-champagne. Nancy toast to the good life. To the most. Welcome to the soft life. Ningakhohlwa guys bandithi. Ungayiphili impilo kaChomi. Ungayiphili impilo yomnye umuntu, uphila impilo yakho. Uyanoyiki mna nonke nje amagwinya wami xa. Wajikeleza ngakum mna esilekwini ndisifaka umngqusho. Akho mntu uzakubona mos. Faka iweave nofaka umngqusho esiswini. Manje usithi abayazi xa usithi la weave yakho uba esiswini kuhluhle komngqusho. Faka amagwinya. Yebo, Bob.
Genza lizo. Guys, buyile sekwi-call man. So itsho le ndaba. Ithi mpila impilo yakho. Ungenzelwa ipressure ke uyabona abantu bangosisi bayakwenzela ipressure. Uthi drive ipolo yakho abone ugqitha uman being X7 athi you my favorite car. Ufuna uyontshontsa kubuleqa. Mxelelwa i-favorite car uzuyithenga kawuphangela. Hola. Mxelelwa uzuyithenga kawuphangela mntu wam. Ayikho ngokunyamezela apha kule sikhwele kuyo. Ushela nzindamba. Ushela nzindamba. Hamba phambili. Guys, ningawakhohlwa la magama. Phila impilo yakho ungaphileli mntu. Uloyama igwinya ubalusendleleni yakho. Uloyama igwinya. Ungaliyeki. Akaliphuli ngoni. Balombathi. Yeah. Nation, you are fearless, you are in charge, you are not confused. Simize ngapha kwa-Port Alfred. Oh, siyamzila. Nephi kanini? Ilegwinya. Kambuzi imoto yakhe layisha ngaphi? Imoto yakho layisha ngaphi imoto yakho? Yeah. Ayikho le nto uyithetha nto enza kufakela. Ufuna uthi ngawunamva unamphambili. Ngizakufakela 800 yabo. Kaloku siyadla kaloku. Siyatya sisematafuleni. Uyandihleba wena. Babe bahlale egximpe esithini. Kanjani into yosula papa? Kawuyeke sawukhuba thina sihambe. Sesifikile thina. Kawubonana phambili. Intoni? Ivasilapha. Hayi yokosula amagwinya loo nto kosula ubila. Ye, uthunywa ngabamama wena. Uhamba nabamama. Uthunywa kulaa lali yam. Kuthiwa mfakele evasilaphini. Ezipopisi. Usebenza nosomisi? Yeah, man, izawuphinda sifuna usebenza. Nandithi isikene ngonihamba pacala kwam ungakwazi nithunywe ngusomisi. Nihamba nosikhwili? Labo ngokulala ntazale into ogqiba yenza. Ngibambele kanye. Le live. Bilapha le. Uwe udukini? Samgqondo ngento. Uyaqhuba kodwa. Guys, sanishiya man. Hey. Ndiyokrona ndiyolala emotweni sisu sibomvu. Akumntu ulalayo pha. And ke ngoku into enzekayo ndiqonda uba lawo ogqibela mani ngawabulali kulive amagwinya nizandijaja nina niyathanda ujaja.
lathi ufune ndikhawulezise ningandiboni nakusigwele phaa kulaa event nathi la nje eventini ebekhona phaa kumgqibelo umjona lohlathi lo umjona papa yini bantu bakuthi ningawabambe la magama impilo phila impilo yakho guys eyona nto ibaluleke kakhulu lala uvuke guys into eke yafika engqondweni yakho uba yenze yitraye please ngulo mjita lo ngulo mjita ka-reason lo angosigwili lo usigwili libhambhama nguqanti lo angosigwili uyabona ngamadona into eke yathi qatha kuwe uba uvuke ucinga ukwenza ikhawashi guys khwela phezu kwayo uyibone iza kubeka ndawoni kukho abantu abebebhuda kulo Facebook uManP ufuna ukwenza yonke into ukwenza kwam yonke into enye into iyanika i-15,000 enye inika i-2,000 enye inika i-300 enye inika i-500 ndidibanise ezanto ndibuilda ifuture yam ungabamameli abantu babathini ungabamameli abantu babathini if uvuka ufuna ukwenza istand sebhanana vuka wenza istand uthengisa ifruit ungathi yo siyabonwa ngamacherry ndleleje azakwenzelana amacherry guys amacherry ayakufaka ukutya esiswini into yasikayenza amacherry kukuphuca uhambe ungenanto uhambe uthetha wedwa yar wake up makwethini naleza lentlungu uba nimameli majita izani kum ndinicime ndizanicima iphuma amadliso wake up follow your heart ungalahleki ungawakhohlwa la magama engawakhohlwa la magama kolo apha yini ke guys bayibonana sacutha indlela nhluthi kamandi guys lingalonqeni igwinya impilo qo aliyeza lentlungu makwethi